Başarılı bir Türk kadını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Doktor Hande Karagedik yıllar önce halasının şifalı tarifini geliştirmeye karar verdi. Çam kozolağından yola çıkan bilim insanı TÜBİTAK'ın da desteğiyle aile yadigarı formülü geleneksel bir öksürük şurubuna dönüştürdü. Doktor Hande Karagedik TÜBİTAK'tan aldığı 200 bin liralık destekle aile yadigarı şifa tarifini bilimsel alana taşıdı. Çam kozalağından öksürük şurubu geliştirdi. Çam kozalağı bizim doğal mirasımız, çam ağaçları bizim oksijen depomuz, bunları biliyorduk ama bundan bir öksürük şurubu yapılacağını belki de hiçbirimiz bilmiyorduk. Halam benim çocukluğumda bana bir şurup yapıyordu ve bunu içiriyordu. Daha sonrasından bunu bir araştırsana dedi bana. Karagedik Mersin'de halasının küçükken öksürüğü için çam ağacından hazırladığı karışımı şuruba dönüştürmek için tam 2 yıl süren bir çalışma yaptı. Dünya çam ormanlarının %23'ü ülkemizde ve bunu niye kullanmadığımızı sorguladım. Bunun üzerine bir proje yazdı. Karagedik projesiyle İngiltere'de de ülkemizi temsil etti. Biz bu projeye başladığımız zaman pandemi yoktu ve biz bir öksürük modellemesiyle bir yola çıkmıştık. Biz bir şurup yapmış olduk aslında öksürükle alakalı, akciğer rahatsızlıklarıyla alakalı. Bitkilerle modern tıbbı birleştiren Doktor Karagedik şimdi geliştirdiği formülü raflara taşımaya hazırlanıyor. İçerisinde alfa-pinen denilen bir etken maddemiz var. Bunun haricinde de farklı uçucu yağlar ve flavonoidler var. Çamın içerisinden geliyor. %100 doğal bir ürün geliştirdik.